Oproštaj je lijek za dušu i srce, oslobađa ljutnje što truje, vraća osmijeh i mir umjesto gorčine, i naš život ide dalje. Oproštaj daj onom ko za njim vapi, srcu koje se iskreno kaje, oku kojega željno čeka, duši što ga zahvalno prima i radosno se mijenja. Oproštaj je dar slomljenom srcu, klonuloj duši, zato ga pažljivo umotaj u ljubav i nježnost, da se život njihov i naš ne sruši.